Merhaba değerli izleyicilerim, Dizi TV kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Cevat Ersoy ve partneri İlçin Sangar'ın olacak. Yakında ekranlara çıkacak Uyku'da filminin başrolüne çekilen ikili herkes tarafından merakla bekleniyor. Yeni görüntüleri, muhteşem paylaşımları sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.